Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынды факультет бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Фӕндзай азӕй фылдӕр йӕ къӕсӕрӕй рахизы фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Рӕстӕгимӕ кӕд бирӕ хъуыддӕгтӕ аивтой, уӕддӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу факультеты студенттӕ зонындзинӕдтӕ цы бӕрзонд ӕмвӕзадыл исынц, уый. Бӕлвырддӕр ма уын радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Гаглойты Максимӕн тагъд йӕ ахуыртӕ райдайдзысты. Зӕрдиагӕй сӕм фенхъӕлмӕ кӕсы. Цух никуы фӕкӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ам ахуыр кӕнын тынг цымыдисаг у. Лӕппу экономикӕйы къабаз сабибонтӕй уарзта. Уымӕ гӕсгӕ факультеты взаргӕйӕ дызӕрдыг нӕ кодта. Ныртӕккӕ дӕр йӕхицӕй разы у. Иуӕндӕсӕм кълас куы фӕуд кодтон, уӕд аныхас кодтон мӕ мадимӕ, мӕ фыдимӕ ӕмӕ мын ацы направлени равзарын кодтой. Мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кодтон ӕмӕ ай равзӕрстон уый тыххӕй ӕмӕ дзы царды фӕндагӕн дзы бирӕ уавӕртӕ, цӕмӕй дарддӕр ацӕуай ӕмӕ бирӕ фӕндӕгтӕй равзарын. Ахуыргӕнджытӕ дзы сты тынг дзӕбӕх. Афтӕ не нхъӕлдтӕн, афтӕ хорз уыдзӕни ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбарын кӕнынц, адӕмимӕ адӕмау цӕрынц. Ӕмӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕ ничи, мӕнмӕ гӕсгӕ. Экономикон факультетмӕ каст чи фӕци, уыдонӕй иу у Бутаты Хъасболат. Ныртӕккӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕны республикӕйы финансты министры бартӕ. Кӕд ахуыртӕм рагӕй нал цӕуы, уӕддӕр сӕ арӕх ӕрымысы. Фыццаг хатт факультеты къӕсӕрӕй бахызт 1992 азы. Ацы бынат ын сси уарзон. Зӕрдӕбын ӕхсызгон мын у, мӕнӕ хер мӕ ахуыргӕнджыты куы рхъуыды кӕнын. Мӕ ахуыргӕнджытӕ цы ныхӕстӕ мын кодтой, уыдон куы рхъуыды кӕнын, уӕд сӕ не мбӕрстон, уый тыххӕй мӕ адӕймаг ӕрыгон куы вӕййы, уӕд бирӕ, бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ фембары. Фӕлӕ уже адӕймаг ӕзтӕ куы рацӕуы, уӕд лӕмбынӕгдӕр ахъуыды кӕны уыцы ныхӕстӕ, сӕ цымыдис цы уыди, сӕ мидис цы уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм адӕмимӕ иумӕ кӕй уыдтӕн. Мӕ экономикон факультет мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, мӕ цытджындӕр, мӕ фидардӕр куыд кӕна, мӕ фылдӕр адӕм экономикӕйы рдӕм се ргом куыд здахой. Экономикон факультеты студенттӕй бирӕтӕ сӕ райгуырӕн факультетмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты кусынмӕ. Се хсӕн Огъуаты Алан. Уый ма ахуыргӕнӕндонӕн суанг разамынд дӕр дӕтты. Студент куы уыд, уыцы рӕстӕг арӕх ӕрымысы йӕ уарзон хӕлӕртты ӕмӕ куырыхон ахуыргӕнджыты. Университеты ныртӕккӕйы ректор куыд зӕгъы, афтӕмӕй экономикон факультеты студенттӕ сӕхи уӕлдай хуыздӕр ӕнкъардтой. Зачетную книжку. Студент уӕвыны гӕххӕттытӕ нын кадджын уавӕры факультеты декан Токаты Нох радта. Мадзал архайдта уӕды ректор Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Уый тынг ахсджиаг хъуыддаг уыд. Нӕхи банкъардтам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕй, уыимӕ ма экономикон факультеты. Кады хос нын уыд, стӕй нӕ хуыздӕр рӕстӕг. Ахуыргӕнджытӕ нын сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодтой. Раст зӕгъгӕйӕ, экономикӕ ӕмӕ управленийы факультет фыццаджыдӕр сӕрыстыр у йӕ студенттӕй. Уыдон ӕппынӕдзух кусынц сӕхиуыл, бӕрзонддӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Архайынц наукон иртасӕн куыстыты, уыимӕ ма ӕнтыстджынӕй. Арӕх свӕййынц алыхуызон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Ацы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ сӕ къухы фтынц, ахуырмӕ ӕмхиц кӕй сты, уый руаджы. Факультет очень гордится своими. Факультет тынг сӕрыстыр у йӕ рауагъдонтӕй. Тынг зындгонд адӕм рацыд махӕй. Фыццаджыдӕр Цӕлыккаты Руслан, Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг, авд вице-премьеры ӕмӕ 14 министры, дӕсгай куыстуаты разамонджытӕ. Наукӕмӕ дӕр стыр ӕвӕрӕн бахаста. Факультеты наукон куыстмӕ се ргом тынг здахынц. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй афтид ахуыртӕ зонындзинӕдты бӕрзӕндтӕм схизынмӕ фаг не сты. Ацы бонты экономикон факультет бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай юбилей. Ӕртӕккӕйы рӕстӕг факультеты мидӕг архайынц ӕхсӕз кафедрӕйы. Кафедрӕйы сӕйрагдӕр хӕсыл нымад цӕуы йӕ фыццаг бонӕй абоны онг канд ӕнтыстджын профессионалон кусджытӕ бацӕттӕ кӕнын нӕ, фӕлӕ ма схъомыл кӕнын рӕсугъд, хӕрзӕгъдау ӕмӕ ӕнтыстджын фӕсивӕд. Фӕндзай азӕй фылдӕр фыссы факультет йӕ истори, иу фӕлтӕр иннӕйы ивы. Уыимӕ ма сӕхи царды дӕр ссардтой. Кӕддӕр уыдон дӕр экономикон факультетмӕ фыццаг хатт ӕрбахызтысты. Фыццаг хатт сбадтысты партӕйы уӕлхъус. Уыдис сын стыр бӕллицтӕ. Бирӕтӕн сӕххӕст сты, ныр та ӕрыгон фӕлтӕры рад у. Сӕ уарзон факультет кӕдфӕнды дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕн, фӕкӕсдзӕн сӕм ӕмӕ раст фӕндаг бацамондзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.